через голову пуля. А второму, вот я говорю это потому, что я видел, как эти с прокуратуры, которые приехали, они тоже смотрели, когда они тоже описывали труп, я тоже был рядом с ним. Одному, другому, этому Умару, этот, Жеберу, стреляли из 5,62 из автомата. В ухо. 7,62. 7,62. В ухо стреляли, но вышел висок. Через голову вышел. По всему совершенно видно, что этого же Жебера они быстро, сразу убили, а Исмаилу Джабраилу они пытали. Вот если есть на земле люди, которые могут остановить такое зловещее убийство людей, пусть откликнутся. Мы надеемся на правосудие. На Исмаила Джабраила было ножом разрезана вся одежда у него. Но, к счастью, до тела ещё не доходило. Вы имеете в виду, что одежда была искромсана, но Да. на теле были повреждения, ножевые ранения? На теле не было. Не было. Всё было сделано в голове. Все повреждения были в голове. Голову наносили все удары. Все изувечения в голове были. Было ли что-то ещё, вот когда вы, говорят, присутствовали при омовении, их купали, когда что-то вот такое, что запомнилось и было сокрыто от глаз? Я говорю ещё раз, что всё было нанесено головной, Всё по голове, да, по периметру головы в разных частях. Да, да, в разных частях головы. И какие-то предпринимались ли российскими, скажем, внутренними или ещё какими-то процессуальными? Прокуратура до сих пор ведёт следствие, поэтому мы каждый день, почти каждый день ждём их ответ, мы их тревожим, и до сих пор пока результатов нет. Есть ли у вас надежда, что эти органы следствия российской армии, там, российского государства когда-либо что-либо сделают? Все надежды наши уже потеряли мы надежду, потому что обошли все части, чтобы обознать их. Всех выстрелов, обошли части, все почти. Не нашли нигде. Значит, и никогда не найдём. В связи с этим, есть ли у вас какие-то предположения, там, что вы собираетесь сделать в дальнейшем по именно конкретным этим двум фактам убийства? Мы, если есть, существует в мире правосудие, мы хотим передать дело туда. Какие условия вы могли бы, при каких условиях вы могли бы это сделать, учитывая сегодняшнюю ситуацию, гарантии, отсутствие гарантий безопасности? Вот в чём и вопрос у нас. В чём вопрос? Но при наличии, скажем, каких-то определённых гарантий вашей безопасности, безопасности родителей, родственников у потерпевших, вы могли бы? Да. Надеялись, видимо, да? Да. Со Хоза Мунир. Вайнаш дагӀа сайна цветтанаш, дӀасавежалуш, тӀехьажавеш, царна лечкъина ши солдат, оьрсийн. Тергал веш Ӏаш хилла уьш. ТӀекхайкхина сацийна, ваттайна, латтайна. 10 минотехь уьш кхин хиллера, лаххула го баьккхина дӀасахьийзаш лечкъина. ХӀуманна арабевлла. Шаьш дийриг и дина боллуц сацийна а латтийна, хьаланехан волало аьлла, со хьала а волавалийтина. Хьала а волавелла, нисса юха лекхо валлина, охьахевдина новкъа тӀе а ваьлла. Со юха вина, хьалха дийцинчо дийцинчунна тӀе кхин суна башха хууш хӀума дац, цо дийцинарг и галдоций хаьа суна. Со Гайрбеков Аслан. Цхьана цхьа кӀант ву, цхьа Умаров Алхаст ву. Бакъ ца Ӏийра цунна. Жебир олу цунах, Алхаст, и цуьнан язйина документаш хилла. И Хьасанбек охьавеанчу хенахь, цо иштта, иштта гӀуллакх ду аьлла, цуьнан паспорт хӀума а эцна, хӀара сайца накъостий Шамил, кхин цхьа шиъ эцна, хьаладахана тхо. ТӀаккха тхо эцна хьала а девлла, йо, оцу вукхаца лакхахь болчарна тӀе а кхаьчча, кхин ялх цхьаьна эцна. Уьш хиллачу метте тӀедахана тхо, иза дӀасахьовсуш, хӀума деш тхо. Цхьа гӀаш тӀехь цхьа меттиг гина тхуна эцна. И аьлла дакъа оцу бухахь хьовса дӀасахьа аьлла, хӀума дина гӀарашта. Суна иштта хӀун хетар ду аьлла соьга, иштта дехьа хьуна вала дӀасахьа аьлла, со цхьаьна хьаьвзира гӀара йогӀу. Иза бухара схьаваьккхира уьш. Иза хӀара хьалха къамел деш верг винарг оцу кӀентан да ву, сан лулахо ву. И Умаров Алхаст, аса, со бригадир ву бригадехь. Фамилия цӀе Масуев Шамил ю. ХӀара юьртан чуьржуьрге ю. Ас тхайн куп колхозан кертана цара хӀума а яккхий, заготовка е аьлла вахийтина вара. ТӀаккха иштта и меттиг нисъелла, цхьа со бахьана долуш и нисъелла санна, оцу Ӏатта хеташ ву со. Цундела и тхайн даде орца хаьттича, хӀокхунна сиха ара иккхина, кхин цхьа накъост эцна тхайца, тхо хьаладоладелира, хьаладоладелира лакха. Шайн байнаш дӀалаьхкина богӀуш, тӀекхуьуш, и хезна хьалавогӀуш, тӀекхиа. ХӀара накъост тхо цхьаьна кхетта, пхи йолу цхьаьна кхетта, нисъелла эцна тӀе дӀавахара. ДӀавахча тхуна оцу кӀанта даьккхина цхьа мор серий карайра. ТӀаккха оцу улло дӀанехьа охьатесна диг карайра. И кӀант, юха цара уьш байина меттиг тӀекхаьчча, юха хӀокхо ма-баххара гӀаш тӀехьаккхира, хӀара да вара. Хьуна иштта муха делахь, хала ду-кх аьлла. Оха хӀара, вукхара хьо дӀахьанахь, хьо кӀел хӀуъу хила тарло, минаш ехкина хила тарло аьлла, хӀара дӀа а хилийна, уьш оцу юккъера. Вара совцалуш волу аса схьаволайра, схьаволайра цхьаъ бертал лаьттехьа муцӀар йолуш бертал виллина вара, важа аркъал букъ виллина вара, шен лаьттехьа букъ болуш ший уллохь виллина дӀахьулвина вара. Аса юккъера схьа а волайна, сехьа ваьккхинчу хенахь, царна тӀехь долу хьолехь тхайн мел хала делахь, уьш кегий бераш бара 11-гӀачу классехь. ТӀаккха царна тӀехьаьжча, чӀогӀа иза пытать вина вара и ши кӀант. Хьийзийнера. Иза коьртах тоьхнера, тоьхнера шиннана, основной тоьхнера. Умаров Алхастана лергехула чу тоьхна, коьртах араяьллера, с левой стороны коьртан. ТӀаккха кхин дегӀ хаалуш хӀума дацара, коч тӀера етӀайнера, ятӀайнера дӀаса, видимо, шаьш бойуш даьллачу дуьхьал тасабелла хиллехь, муха хиллехь, ца вала тахана хӀун лелор ду, цара лелийнарг хаьа. ТӀаккха важа, Жабраил бохург, чӀогӀа лазийна вара, урс тоьхна елларг чу. ХӀокху чӀенга буххула хьала тапча тоьхна цунна, ХӀара хӀинца эцна хиллачу кӀанта, уллохь гена воцчу хиллачу кӀанта дийцарехь герга дерриг а лушийтарш йолуш хиллачух тера ду. ХӀара глухой ю бахара хӀара. ТӀаккха эццара уьш хьаьжча, хьаваьккхина царна тӀе нисделла, хьийсина девллачул тӀаьхьа, оха тхайн карахь гехь, и ши кӀант юьрта охьавалийна. ТӀе Ӏенаш иштта долуш, уьш буквально дӀабахана сахьт хан ца йоллий оцу юкъе Ӏуьйранна, оха оцу цӀера дӀахьовсийна а бу, хьийзарнаш цхьаъ юьрта же вахана ву, Жабраил бохург, важа оцу куьпкертана сара хьокха яккха воьдуш ара вахана. Иштта хьийза а вина, хӀаллаквина волу, вийна волу, ницкъ бина волу и ши кӀант юьрта цхьаьна кхетта. И хӀунда дукха ницкъ хилла даздаларна, оха Нажи-Юьрта тхайн районе, районный комендатура йолчу хьалха юьрта цхьаьна кхетта дӀавигира ши а. Эцу дуккха а адам дара гулделла. ЧӀогӀа реза бацарш дара дӀакхайкхош. Делахь а, тхуна эццара на месте массо а хӀума хьовсур ду, дийр ду, лелор ду бохуш, обещать дира. По сегодняшний день цхьа а хӀума дина дац. ТВ-6 корреспондент вара эццахь, цо снимать бира уьш. Но цхьа а меттехь цо уьш гайтина, и хӀума действительно хилла аьлла меттиг ца хаийна тхуна. На следующий день цхьа кхайкхам бинарг, Чуьржуьрдехь шиъ боевик вийна аьлла кхайкхам бира. Искажённом виде, с обратной стороны информации елла, бехке деш тхо а дина, ши кӀант хӀаллаквина. Оха заявление деллера прокуратуре, милице, комендатуре, префектуре, массахьа. ТӀаккха тхуна оцу денна бакъ ду, бахкана бен ца бевлла, адам ара алсам даьлла хиларна, жимма оза а белла, прокуратурера белхалой баьхкира, на место преступления хьовсур ду аьлла. Хьовса а хьаьвзина, хӀетахь уьш хьовсучу хенахь со цаьрца ван ву, эццахь гильза карийра цхьаъ, 7,62 калибра. Иза вещественное доказательство аьлла цара схьаийцира. Зверски уьш байина хилар цара хӀетахь признать деш дара. Ну, таханлерчу денахь тхуна цхьа а оцун результат яц. ТӀаккха хӀинца тхо массо а инстанци йолу чекхдевлла, я и хир ю аьлла, цхьа а надежда яц тхан, хӀунда аьлча тхо уже тешамаш девлла оцу гӀуллакхах. Иштта и хьал ду, тахана хӀо дӀахӀоьттина долчу хьолехь и хилла ца Ӏаш, юьртара даьхни арадовлийта йиш яц, говраш хӀаллакйина, на месте юьрта табун, юьрто цхьаьна а тоьхна, ара язо дӀалохкуш йолу говраш, 16 говр йийна цхьа. Оцунна массо а маьӀӀе обращение йина, оха заявленеш дина, баьхка а баьхкина, и ши кӀант вийца санна, хьовса а хьовсина, оцунна хӀинца цхьа а хӀума дац. Ну, оцунна хӀума оха хир ду аьлла, тхан надежда а дацара, бакъдерг аьлча, и ши кӀант вийна аьлла, тхайн жимма дагна паргӀато ян, и вийнарш наказать бийр бацара те, гуча а бойр бацара те аьлла, и хийцира тхуна. Цхьа а тхуна оцу тӀехь хуьлуш дела яц. ТӀаккха таханлерчу денахь дийна ялташ дац тхан, аьхха меттигаш яц. Тохка гуьйрана чу тӀом бохучу хенахь дийна долу ялта схьаэцийта дац тхо цхьа буьртиг. Гуманитарный помощь ло, хӀуьнах динарг до бохуш, чу кхоьхьуш ялта ду, ну, и мичахь ду хаац тхуна, тӀом болабелчхьана по сегодняшний день хӀокху районехь нахана делларг сина 5 кийла дам ду, 5 кийла дамех, сентябре месяца таханлера де хӀотталц нах муха Ӏийр бу, балур бу хаац. Нагахь санна хӀокху дуьнен чу правозащитный организацеш елахь, тӀаккха нийсонан ткъаьрчаш меттиг а елахь, тхуна эцце обращение ян лаьа, хӀара гӀуллакх нийсонан бакъдолчунна дӀадахьа лаьа, дӀакхайкхо лаьа, хӀара тхуна тӀехь беш болу ницкъ. Чувоьллина волчу стагана суткехь кхузза яа хӀума луш ю, и Ӏедало гособеспечениехь хуьлуш ву, муха велахь, а тхо тахана чудоьхкина ду аьлла признать деш дац, ну, арадовла цхьа а ког баккха меттиг яц, го баьккхина охьахьоьду эскар ду, юьртал арадевлла тхан дан хӀума дац. Иштта хьал ду тхан цига. 31-чу мартехь Ӏуьйранна же вахийтина ас кӀант. гӀала тӀе а кхаьчча. Вахийтина, тхан и же вахана бохуш Ӏаш долу тхо, юханехьа гӀеххьа 3-4 сахьт далале, орца даьлла, хӀун хилла аьлча, байина боху, хӀокху сан улле кхиъна Ӏачу заманийн кӀант тӀехь, шен сере даха вахана волу керта я. Юха дӀа орца даьлла, къиза байина оьрсаш уьш. ТӀаккха аса хӀун ала деза, кӀант вийна-кх сан. Эцу мостагӀаша хьакхарчаш. Дала кхел йойла царна, везан Дела. Къиза вийна-кх, цара хӀун де боху хаьа тхуна. Арадовла, чудовла дитац, кхатӀ довла дитац, аравала витац, я бежан лалла вала витац. Оха хӀун дан деза суна хаац. Нагахь санна тхан гӀун араволуш стаг велахь, тхуна гӀун арадовла алийша, кхин хӀумма а дац. Кхин тӀе тухур дийца хӀума дац иштта. КӀант вийна-кх сан, тхойшинна цхьаьна шиъ. Амма вочу хӀуманна араваьккхина ма вац, тхайн боцчу аьттон цхьацца арабаьхна бераш бара. Школехь доьшуш бара. Цхьа а кхин дийца хӀума дац уьш. Байина-кх тхан цара иза. Цкъа а нехан хӀума лачкъийна, нехан хӀуманна тӀе гӀоьртина, цхьанне зуламан арабевлла бераш бацара уьш. Цара къиза байар хилла-кх цара.